bebamba umngcelele befuna amazwi abo avakale. Iqengqelekile iminyaka abo bathengisa ngemizimba bebulawa ngolungena lusini, bencikivwa, befumana zonke iintlobo zokuxhatshazwa. Ngoyena msebenzi mdala ukho nakwizibhalo. Kodwa bathi babekelwa bucala, bayanyashwa, besenziwa intlekisa. Bathi abahlali kufuneka bafunde ukubamkela. The sex worker industry trade ilaphi izohlala ayindawo. This is what people need to understand. Even killing a sex worker, it won't gonna change anything. Ayitshintshi lutho ngokubabulala. Kale bafumana stigma kwi-locations abahlala kuzo, because if they know that you are a sex worker where you stay, abantwana bakho, they are not allowed to play with other children. Bawubambela umngcelele beyogonywa. Isebe lithi liyazi ukuba lukhona ucalucalulo olujamelene nabo bathengisa ngemizimba xa beyokufumana inkonzo. Bathi bazama unako abo basesichengeni bafumana ugonyo. I-sex workers besikade sisebenzisana nazo even before i-COVID. Kuba lo ngabantu bangakwaziyo kuya eziklinik. Ngabantu even oba sebenayo i-treatment abayifumana, even oba ye-chronic conditions, fumanise bayacholwa, ithathwa ngamapolisa even bayilahle. Eliphondo lithi lifuna uvuselela uqoqosho ngokwenza ugonyo kubantu abangama-70 ekhulwini. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC, ndiseKapa.